An apwoyo odoco, abedo ka winyo, abedo ka neno lok mapol ma tye ka kato kodi i lobo Acholi makatone ma gudo kom latin ma ka megwa baby Dalvin ma jo mapol gimoko ni en orwenyo ki i wang dano polle awinyo ni mwaka alip 2011. Akele ka wacone ni kombeddi dong lok tye ma inongo koko tye kany kuca, koko tye kany kuca, koko tye kany kuca. I kit me acholi ka ce inen dano moni gwok orwenyo pala makili ma byeka tye ni gwoke onyo tye makwo kaka mo onyo gwok tye ma dong kwone peke i lobo. Macalo acholi kit lok ma kiteno kitimo ni Acholi onongo tye ki lagamme. Dano ka ineno orwenyo, dano romo cito i cere moni ci cito lal loko ento nongo tye makwo. Acholi gimoko ni dano-ni kadi orwenyo ba kaka mo tye makwo, yone tye. Ka ce inen tye kaka moni ma dong kwone dong peke dong i lobo, kit acholi bene moko kwede tye. Dong kelo ka wacone ni Me acel, adok i lok pa Baby Dalvin, an pud pe abicimo wang latin acholi mo iye. Ento koni ka koni neno bibedo tye ni myero kikati me kwedo kor latin eni kanya tye iye, ci binonge latin eni gwok dong peke i lobo. Gwok in latin acholi mo iketo cingi ki yo mo keken, pien keto cingi i kom lato iye pol. Mukene iromo kubo, kubo wek ocit onong peko, in dong labal. Ka gwok itimo yo mo keken ma ocwalo lato wek ocit onongo to, ducu pwodde kit acholi dwoko kwede i komi ngo? Tye. Pi man, i nenona ki tamma ma pud peya wacito matut en aye tye ni, ki ye wek kong dong kikwed kore pi kare mo manok pien latin ma ca okene tye i dyekal kany lokke pe romo ling ci dong dano waco ni wi dano owil dong pe timme. Koni ka binonge ni in ki yo mo keken kwo ikubo lok onyo itimo kit gin mo keken ma oweko latin-ni ocito onongo peko kany ma tye iye-ni ma in itamo ni itye ki ngec iye. Bedo calo pol kare dano mapol gigoyo dano i yo ki mutoka nyo pikipiki ci en cito lingo ci tamo ni lokke bene dong ngo cito ling ka meno pi kito cwalo kare aye ka inen pe kilubo kore kit me acholi ci in icako nongo aremme lacen ento ka kikati me piyo cen i komi ci ka kibimoko ni ludito bimokone ni baby Dalvin dong peke ci koni ka in latin acholi mo keken gwoki iroyo cingi iroyo dogi ma oweko koni latin-ni pe idong i lobo ci yo tye ma kibikati ki yo me yilo wi tipo malo. Yilo tipo malo-ni pe paro ka in itye ki lim ma obedo nining, komi dit i rwom mene, itye i rwom i lobo kany i rwom mene, onyo ibuto abuta i ot jok, onyo itye daktar, onyo itye ajoka ma dong gwok ajoka ma dong ca okene tye wa i lobo Ulaya. Kit acwali lobo kwede ni jami ma an awaco ni weng pe twero. Pien lokke ni ka gwok in cingi onyo ikonyo kor to pa Dalvin ka Dalvin dok gwok gwok dong peke jami ma an awaco ni weng pe obikonyi. Wa dong ingeyo tye jo mogo i lobo Acholi kany ma dong tye cito buto abuta i ot jok wa i lobo mukene. Calo wan ma watye onyo an ma tye ni i lobo Acholi kany angeyo ludito mapol ma gin cito gamo kerogi wa ki lobo ma woko ma ka anyutti acito anyutti ni nen gini kineno ki kany ki kany anga ma tye ka wot kwene ki anga gini ci in pe iromo byeko ento ka in ionyo remo ajoka mo ma romo konyo kori peke. Ajoka mo pe konyo kori. Pe tye ajoka mo ma i lobo-ni matek loyo abila nyo loyo tekwaro. Ajoka pat ki tekwaro. Tic me tekwaro pat ki tic me jok. Man ni. En aye koni gin ma atamo ni myero awac ento ma lukke ki lok pa Baby Dalvin ma pe dong aromo waco munge kaka eni-ni yo me mokone ni Baby Dalvin tye makwo nyo tye muto tye ki anga-gi ma ngo ma neno bene tye pe bene culo cul mo pien kony pa culi pe obedo tic me biacara. Oweko an awaco ni mitte nongo ni lupaco ka Dalvin-gi ka tye ci ka i cer mukene gwoki wi ludito pud oling woko ci kikubbe wek inong ludito lunyodo pa Dalvin-gi ci wakubbe lapiny apiny wek wabin omoki ni baby Dalvin tye makwo nyo ngo tye muto ka dong tye muto tamgi waco ni ngo macalo lupaco macalo Acholi kong dong waco ni ngo iye ci man en aye Kakany awaco ni dong pe awaco ni meno aye mung pa cwali kany ma teko pa cwali tye iye. Eh, tye jo mukene ma temme ki tekgi me tero yitgi. Nen pol kare jo ma gibino koni ka inen dong in itye ka nongo arem. Pien ka in ca okene itimo kit gin mo keken ma ionyo remo pa lawoti, in ibedo ka rem ma dano weng neno ento maraya ka munu-ni bene pe menyo. En ne an awaco ni, Ka icit wa bot i ot yat mubedo nining, ki nongo in gire wai ni komi mwodde, kwo itime nining, ento kicwalo i maraya pe kingo, pe kipimi nongo. Ka kiyubo tipo, tipo dong odoko lacen. Kit ma kipiyo en kwede, kwa komi cobbe acoba, kwa komi wange awanga, jami-ni ducu in inongo komi cobbe kany kuca, ento Maraya pa miri-ni pe obipimo nongo, ento yo acel keken aye me kati ka maleng. En aye an atye ka wacone ni ki lok ma tye ka romo lobo Acholi-ni ba, ka gwok in ngat mo itye ki ngec ciling, Myero ikati ka maleng. kati ka maleng, Ma peya pien ool ka obilani, maleng. Mm, mm, obineko dog gangwoko weng, mm, ajikkine anyime obibedo peke. mm. Kit ngat mo keken i lobo Acholi kany ma ngeyo, kadi in pe itimo gin mo ci ingeyo ca okene cere ma Dalvin ocito iye ci onongo peko, ci in iling woko. Ada, peko bibedo tye. Ento ka in inongo ngat mo oto i teng yo ma pe bolo oboke i kome ikato woko, wanga ajiji bene ngo? Oyelo in. Myero itur oboke ibol i kome. Ma nyutti turo oboke me bolo i kom Baby Dalvin ka in ngat mo gwok ingeyo yo ma Baby Dalvin owok iye, Bolo oboke i kome en aye katti ki mung ma pe kiyaro woko ni, Aa, ngat owaco kit man. Man en aye olo gin ma an atamo ni myero awaci, ma peya agwok koni ludito odonyo matut i yo ma an awaco me nongo kany ma Baby Dalvin tye iye, kwo tye muto nyo tye makwo. Yo macalo kop meno en aye bikonyo wan macalo Acholi. Man en aye olo gin ma an atamo ni omyero adok i lapeny ma onyo kombeddi lok ma tye ka kato i wi yamo matek tutwal-li, atamo yone bino nonge. Angeyo yo-ni i cere me Acholi mukene ngo? Pe tye. Dok ludito ma gitiyo tic eni-ni pi ludito ma cinggi ki remo, pi ludito maleng. Pol rwodi, pol ludito ma i lobo Acholi kombeddi laa-gi pe tiyo. Pien gunyotte ko ki cino mapol. Ento ludito ma pud jok ma malo cwako dok winyo lokgi ngo tye. Ladit CJ ni en aye jone wai ni pok jal. Kun gang kec aneko. Gang kec aneko min otino. Now still en i lok kom baby Dalvin ni man aneno apenyo tammi macalo dano madit wot i Acholi kany ma in ica itye i kin jo ma dano winyo lokke dok woro i Acholi romo bedo i cawa mukene pe ingeyo level-le ento level-le tye lamal ageno lapenya ni tye i wi dano mapol en aye ni Pingo ka ci in itamo pingo lok pa Baby Dolvin murwenyo wa i 2011 pingo kicako buko lokke pud cokcok-ki ki ineno ni jo ma onongo gingeyo ni Dolvin orwenyo pingo gulingo pi lwaki kare? Gin ma aromo waco en aye lok eni weng an adwoko i wi lunyodo ki wadi pa Baby Dalvin pien ngat ma pe watti onyo laremo laremi. Pe romo keto kome me lobo wa in icito kwene. Ento lunyodo ki wadi pa Baby Dalvin en aye lok ki weng tye i wigi. Ma ka gin bene bimedde ki ling eni-ni, ka Baby Dalvin tye ma ca okene kome dong peke ada, ci lupaco pa Baby Dalvin ki kudi ki wadine tye ka tye ka wok ki i peko ma gin pe tye ka niang. Gubinongo. Ya. Oh, romo bedo ni gin tye ka nongo peko ma gin pe ngeyo. Gin pe ngeyo. Pe ngeyo kose. Pe ngeyo ni gin aye tye ka kelone. Ento nongo ca okene kiketti Baby Baby Dalvin dong peke. ci nongo jo-ni dong tye ka wok ki i peko pien tipo dugo paco. An arwenyo apeke do, atye ma koyo tye ka neka do, atye ma dong apeke do, wuyil wiwu wulok kora ba ci kelo arem mapat pat i paco, kelo wa wano kelo wa to wek wun wiwu kuring wek wucak yenyo kit me acholi oweko tye kit me acholi mukene ma Pe mitte ni lutino bulu calo wun-ni wunge. Wun wuromo bino i dyekal ki koko ki peko, ci kikwanyo ludito madongo aye kidok kwedgi i nge ot, kany ma mung pa coli dong tye iye eno, teko pa coli. Pien lurok ma dong winyo leb Acholi bene tye, ci ka kingeyo mung pa coli, kingeyo mung wuko, ci kicako lweny me balone. Ma eno an pud awaco ni pud. Ki bota abikano oko ento tye. An pe atye insisting ni iwaco pire tek mada Rwot. En eno myero kigwok mung. Now Rwot, awinyo kit ma iloko kwede, now an dong penya tye kuman, ki condition eni ma dong gin ma tye ka timme tutwalle ineno i social media dano madwong including luwer tutwalle dong tim pa luwer tye kok kun gicwalo lok ni Ladit Honourable Gilbert Olanya myero gukat ka maleng ka maleng ki lok kom Baby Dalvin pien moka tye ma waco ni ngat ma obedo cok ki Dalvin loyo en aye obedo en Gilbert. Now tam ango ma in imiyo ki kom lok ma eni ma in ibedo ka waco ni tam ango ma imiyo ki dul pa bulu ca nyo luwer eni? Kakare. Lok ma tye bot luwer kacel ki latinwa macalo Gilbert Olanya kit ma an awinyo lok tye kwede, amito awac kit man ni, me acel macalo luwer onongo myero guket wadi pa Dalvin gukwong yo. Macalo luwer romo bedo bene ni gin tye ka goyo bul lakor polo. Ma ka wan ludito wawaco ni walwong jo-ni weng, ci binongo ni ngat acel acel kotiti pingo wang dano tye i kom ngo? Olanya. In lawer moni itye ki lanyut ango ma leb mono waco ni evidence ango ma itamo ni olanya tye ki ngec? An awinyo bene lok pa olanya kit ango odok kwede iye ma lok pa luwer Myero awac ni peya aguro cumar i kom ngo? Olanya. Eh? Lok pa olanya-ni bene kit ma an awinyo en oloko kwede, ah, ka dano ma lareme, kit ma en owaco kwede ni onongo lareme mada. Eh? Kero ma ka mege bene onongo olo romo bino bedo cok ni larema-ni ngo? Pingo peke? Eh, kit ma an awinyo en owaco kwede ni lareme-ni olege bene cene ni inongo yo mo woko. Dong ka dong ocito kare malac naka dong koni gwok pol dano waco ni mwaka alip aryo ki aparacel wa kombeddi-ni. I rwom ma ka mege kit ma gwok en obedo ka ngeyo kany ma latin obedo ka bedo iye onongo macalo larem me paco en onongo romo bedo cok. Ci ka kenyo bene ducu an apenyo wiya ni pingo lok cito i kome yaka dong en obedo ki lagam meno onongo i kare eni-ni. Lagam ma en owaco-ni onongo kono owaco ka mo? Ci pud atye ki lapeny i cer aryo-ni ducu, ento wanga tye bot wadi ki lunyodo pa Dalvin. Gin otimo ngo? Guo ka kwene? Man en gin ma tye. Ber Rwot, an bene ladit-ti okelo lok kom luwer, an bene amito dok apeny lok kom luwer. Lok obedo ka winye wa jo ma tye ka kok i kom Gilbert Olanya, wa jo ma tye ka waco ni Gilbert Olanya celle sites weng obedo ka ye ada ni kwo pa Dalvin yo me bulune macalo wer lawer onongo orubbe ki telle ki gono deals ma ki i leb Acholi pe angeyo kit ma myero awac kwede ma nongo naka romo bedo ni yuto piny bene tye iye now ki type lifestyle eni tam ango ma in imiyo? bot luwerwa wek pe gupote i kit type peko ni eni? Iye wek awac ni Acholi tye ki caro lok mapol ma i kine en aye tye ni tugu romo poto i wi lagwetone Papai i wi lagweto. Ee, papai i wi ngo? Wi lagwetone. In icito itiyo tic mo ma kelo peko i komi. Dyel ma lapele bene ngo? Turo woko ngo? Ee, bar dero. Wot atata bene koni in inyono ngo? Malo tyelo. Lok eni ni ducu tuco min bul. Ee, dong ka kijuki ni eni bal in irido gin mo ni i ada kelo caro lok ni diri diri tuco min bul. Ee, ojuk kwer bene. Dong ka inen gin ma kite ni otimme i komi i yo ma onongo in itye ka lubone macol, ci ada kodi aket ni gwok en aye oweko latin-ni pien miti pa bulu kodi pol kit ipenyo kwede. Jo mukene mito inong lonyo ci cwali wa i tim mogo me tekwaro ma kelo cilo. Romo cwali naka in pe ingeyo ni kitye ka cwali ngo, ngat mo tye ka catti o bot jo ma tyero dano ki jok. Man enini mere ducu kelo ngo? Peko i kom bulu. Man an amito awac makatone bot luwer. An angeyo bedo lawer pe tye kit man iniangona ba, kwa daktari, kwa lupwonye, kwa polic, kwa mwony, kwa anga-gi ducu pe tye dul mo ma cocok gin gin ati ki leb ni gicamo kwo na cocok kityeko woko kwo nongo pe paro kwa can tye nyo peke ba Can tye nyo can pe. en eno Gin lwongo ni bango raa. en eno eh wit kwo ducu ma wan watye kwede i te ceng kany gimito ni ngo giwok iye ma yotyot ma pe diyogi ba eh ci koni ka dong keroni peke in inongo kit yo mo keken wek ibed tye Ma diyo gire ki wero. Eh, ma en mukene pole Calo dong kwergi. en neno awaco ni dong papaye bene dong poto i wi lagweto pien wek inong gin mo ni cit itimo gin mo ma in pe ingeyo ni kelo peko i komi. Ci kaka eni ni amito awac ki luwer makatone kadi bed i kombeddi cwinywa pe yom ni latinwa Baby Dalvin lok tye ma ca okene nyuto ni kaka ma tye iye pe kingeyo ento kwenana bot luwer eh, wuye ka itamo ni myero ibed lawer Kor ipur pamba, pur canflower, pit lee obed tye wek icak leb mono waco ni foundation ni obed matek. Pe icit i wer ni imito lonyo, cit ibed lawer ma dike maca bene wer ni yili malo wek ibedo latela i rwom mo keken. Kit pa latela nen i yo mapol. Ka in itye i wer ento ticci pe romo cwali i tela, Ticci pe romo kelo alokaloka mo i komi kadi ywek calo ngo nongo konyi ngo peke kadi wer mamit calo ngo. Ci rom aroma ni ka in lawer ma dano neno ni oo latin-ni ber mada nyo kadi ituko odilo-ni ento kicimi luteng bar cimi nyo luneno cimi ni nen ni ineno ni wa ceng ca pud kimako ka kwalo ngo gin onyo ceng ca gwok kinongo tye ka timo gin ma kit man marac meno balo rwenyo woro ki i komi. Ci man en aye olo gin ma an atamo ni omyero amedi macalo kwena bot luwer eno. Ber apwoyo matek. Apwoyo apwoyo matek.